Transitando por la carretera entre Ibagué y Mariquita, encontramos un estremecedor recordatorio de las fuerzas de la naturaleza ante la soberbia del ser humano. Armero, otrora próspero y con una población de al menos 29.000 habitantes, se despertó la noche del 13 de noviembre de 1985 con la erupción del volcán Nevado del Ruiz, que entró en fuerte actividad a eso de las 9:09 p.m., derritiendo al menos el 10% del glaciar que cubría su cima, provocando así una avalancha con productos volcánicos que aumentaron el cauce de los ríos y que recorrieron los valles circundantes a una velocidad entre 60 y 100 kilómetros por hora hasta llegar a esta población ubicada a unos 50 kilómetros de distancia. El pueblo fue arrasado en más del 90% de su superficie, con 3 lahares que alcanzaron hasta 30 metros de profundidad. Se estima que murieron unos 25.000 habitantes, unas 5 veces la cantidad de muertes ocurridas en Pompeya. En cuestión de horas, desaparecieron los esfuerzos y las esperanzas de una población con más de 100 años de historia. Hoy, a más de 35 años de esta catástrofe, en el lugar, los árboles que han crecido abruptamente y que ya han borrado hasta los cimientos de la ciudad que alguna vez allí se situó, también desaparece gradualmente el recuerdo de aquel momento cuando la desidia, la soberbia y la ineptitud se unieron con una situación catastrófica bastante previsible. Que sea este un recordatorio para no olvidar el poder de la naturaleza, lo insignificantes que somos ante sus fuerzas y el respeto que debemos manifestar hacia ella cada día en cada actividad que realicemos, pues cualquier preparación que tengamos no es suficiente ante su imponencia, ante su fuerza. Una advertencia que así como Pompeya, Tiwanaku, Zimbabue, Laki, Martinica y Krakatoa, entre muchas más que fueron destruidas por la furia de los volcanes y que subestimaron su poder. Que recordemos que hay muchos elementos en la naturaleza que están allí, alterados en su equilibrio por la intervención del hombre, y que pueden borrar cualquier rastro de nuestro paso en cuestión de minutos. Y así, como lo que alguna vez se erguía como una próspera población de la cual solo queda el amargo recuerdo entre sus supervivientes, no sea un cruel presagio de nuestro destino como la especie depredadora de este planeta.